السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، النهاردة إن شاء الله هقدم لكم مراجعة ليلة الامتحان الفصل الدراسي الأول 2021. وقلنا ننزلها بدري شوية عشان الناس تلحق تذاكر فترة التوقف دي. الفيديو طويل شوية، ياريت نستحمل لأن طبعا احنا مجمعين كل الأسئلة اللي موجودة في كتاب المدرسة، كتاب التدريبات، المراجعات، كتاب معاصر، كتاب جيم، كتاب بيت باي بيت، وكل الكتب اللي موجودة في الفترة الأخيرة. جمعت كل الحاجات، حشنا الحاجات المكررة والحاجات اللي مش متكررة طبعا منزلينها ان شاء الله في المراجعة. يا ريت ما ننساش ان في صندوق الوصف رابط المذكرة، اللي حابب يحملها نسخة مجابة ونسخة مش مجابة، اللي حابب يحملها ويذاكر منها الفترة اللي جاية مفيش أي مشكلة. يا ريت ما ننساش دعمنا بلايك الفيديو. ولو حبيت مراجعة المرحلة الابتدائية وشرح المرحلة الابتدائية برضو هتلاقي في صندوق الوصف رابط القناة الجديدة مستر عمرو رجب 2، هتلاقي برضو فيها كل الحلول وكل الأسئلة وكل المراجعات. يلا كده نبتدي مع بعض. كالعادة بيبقى السؤال الأول طبعا في امتحان الانجليزي زي الصف الأول الإعدادي بيبقى سؤال الليسن، بيبقى سؤال الاستماع. بناخد ورقة الأسئلة نقرا كويس وبعد كده نتأكد من إجاباتنا من خلال المستر اللي هيدخل. هسمعكم، يلا كده نحل مع بعض. My name is Muhammad. I am an engineer. I work in Egypt. I am taller than my wife. I go to work by train. يلا كده نشوف أول واحدة. طبعا engineer اللي he works in Egypt, taller than his wife, go to work by train. وده سؤال ما فيهوش أي مشكلة، سؤال الاستماع. ندخل بقى على سؤال المحادثة، وانا هنا مجمع لكم المحادثات اللي موجودة في كل الكتب الموجودة كتاب المدرسة وكل الكتب الخارجية. عندي محادثة بين ناصر وعمر، بتبقى المحادثة ناقصة 5 كلمات. Not you have to study this evening عمر. قال له yes I do, I not geography test tomorrow. What about your brother؟ طب أخوك does he have not study too؟ لازم يذاكر برضه. No he not, but he has to tidy up his bedroom. لازم يرتب أوضته. It's really messy. إنها فوضوية. It's nearly the end of the break. دي نهاية الفسحة. Where not we have to go for the next lesson. الحصة اللي جاية فين؟ قال له the laboratory. هناخدها في المعمل. We have got science. عندنا علوم. أول سؤال إجابته بدو، يبقى نسأل بدو. Do you have to study this evening؟ ولازم تذاكر النهارده بالليل. قال له yes I do, I not geography test. يبقى أنا عندي اختبار، يبقى I have. What about your brother؟ does he have not study to study؟ هو لازم have to اللي يجب أن، هو لازم يذاكر. No he doesn't. لا بالنسبة له هو مش لازم، لكن هو لازم يرتب الأوضة. في نهاية البريك where not we have to، يبقى where do we have to، أين يجب إن احنا ناخد الحصة القادمة. المحادثة اللي بعدها ticket office الموظف وكاستمر الزبون. Good morning city museum، معك متحف المدينة. How can I help you؟ كيف يمكنني مساعدتك؟ help يعني يساعد. قال له good morning can you tell me what time the museum is not؟ ممكن تقول المتحف الساعة كام نقط؟ قال له certainly we open، يبقى بيفتح امتى؟ يفتح يعني open. قال له we open every day except يعني ما عدا Friday جمعة. we close then بنقفل بعد كده. قال له I'd like to know how not a ticket please. قال له 150 pounds. مجاوب بفلوس، يبقى how ايه؟ كام الثمن يعني، او كام السعر؟ how much. Can I not the tickets at the museum؟ قال له yes or you can buy them، يبقى ممكن اشتريها من المتحف. قال له ايوه، وممكن كمان تجيبها التذاكر يا بنجيبها من المتحف يا اما بنجيبها اونلاين يعني من على النت. قال له thank you for your help. قال له you are العفو يعني you are ايه؟ you are welcome يعني العفو. قال له goodbye مع السلامة. النموذج اللي بعده آية وريم. I am very sad، وساد يعني unhappy أنا حزينة. لا what the problem المشكلة. لا the not is that we all use too much water، يبقى the problem المشكلة. وفي كلمة متاعب يعني trouble is that. لا that's true. So how can we use less water؟ ازاي نستخدم مية أقل؟ قالت لها will not don't we try recycling water. لما لا؟ why don't we؟
تستخدم في الاقتراح. قلت لها not could we do that، قلت لها for example يبقى كيف نفعل ذلك، how we could do that. قلت لها we could use the water from washing the water، احنا ممكن نستخدم مية الغسيل to water the ايه، نروي بها الايه، plants اللي هي النباتات. قلت لها that's an interesting، فكرة يعني طبعا idea، انها فكرة رائعة. the plants would like that، النباتات هتحب كده. قلت لها we can also take short showers، وممكن ناخد دش فترة قصيرة. قلت لها I'll try this، أنا هجرب ذلك. النموذج الرابع عندي عزة وعادل. What are you reading؟ أنت بتقرأ إيه؟ قال I am reading a book about ancient Egypt، أنا بقرأ كتاب عن مصر القديمة. قال له could you tell me some information about the not Egyptians؟ ممكن تقول لي معلومات عن الناط المصريين؟ طبعا ال ancient Egyptians اللي هم المصريين القدماء. قال له sure in ancient Egypt many people not mirrors، الناس كانوا المرايات to help them paint around their eyes، يبقى كانوا بيستخدموا used mirrors. قال له why did they paint not their eyes، ليه كانوا بيرسموا around their eyes يعني حول أعينهم، ليه كانوا بيلونوا حوالين عينيهم؟ to make them look good عشان يبدو جيدين، protect their eyes from the sun وتحمي عينيهم من الشمس. What other things did people use in ancient Egypt؟ استخدموا ايه تاني؟ They used pots and bowls for making food عشان يعملوا فيها الطعام. How did people make these not these objects؟ يبقى these objects ازاي عملوا هذه الأشياء؟ قال لي made from clay من الصلصال which come from the river Nile اللي جاي من نهر النيل. عندي عمر وعلي. I think rubbish collectors اللي هم جميع القمامة can be heroes، أنا شايفهم أبطال. قال له what do you، طبعا ماذا تقصد، what do you mean؟ قال له I not I mean بيجي بعدها كوما، we need rubbish collectors احنا محتاجينهم. قال له sorry I don't understand، أنا مش فاهمك، I don't understand. قال له I mean that they do something very useful، بيعملوا حاجة مفيدة. The city would be terrible، المدينة هتبقى فظيعة without them. قال له that's not. What about street cleaners؟ يبقى that's true، هذا صحيح. قال له طب ماذا عن منظفي الشوارع؟ قال له I mean street cleaners are also important، هم برضو مهمين. قال له yes that's true they can help to keep our cities clean. قال له I agree، أنا موافق. Number 6 I think that all teachers are heroes، أنا شايف إن المدرسين كلهم أبطال. لو what not you mean، طبعا what do you mean؟ قال له I mean أنا قصدي. without teachers يعني بدون المعلمين we wouldn't learn anything، مش هنتعلم أي حاجة. قال له there is the internet، طب ما أنت عندك الإنترنت. قال له sorry I don't understand، أنا مش فاهمك، أنا مش فاهم قصدك. قال له the internet can help you learn، الإنترنت ممكن يساعدك إن أنت learn. قال له I am not what you mean، I am not sure what you mean، أنا مش متأكد من قصدك. قال له I mean we don't need teachers because we have the internet، أنا قصدي مش هنحتاج المدرسين طالما عنده إنترنت. قال له I don't we will always need teachers، يبقى I don't agree. يعني إيه agree؟ أنا لا أوافق على كلامك، احنا هنفضل محتاجينهم دايما. قال له that's true، أنت كلامك مظبوط. عندي هنا ناصر وعمر. do you to study this evening؟ عمر قال له yes I do، يبقى هل انت لازم تذاكر النهارده؟ يبقى have to. قال له نعم I have a geography test tomorrow. what about your brother؟ طب اخوك does he not to study too؟ have to study، اخوك لازم برضو يذاكر. قال له no he doesn't but he not to tidy his room، has to لازم يرتب غرفته. it's really messy. قال له it's nearly the end of the break، نهاية الفسحة. where not we go، يبقى where do we have to go، احنا المفروض نروح فين الحصة القادمة. قال له the laboratory، المعمل. we have got science، احنا عندنا علوم. Number 8 منال وليلى. I can't come to your family party next weekend، أنا مش هينفع أجي الحفلة because my grandfather is in hospital، لأن جدي في المستشفى. قلت لها I am not to hear that منال I'll get something، يبقى I am لما أكون حزين لسماع خبر I am sorry to hear that، I'll get something أنا هحضر شيء. لا what do you not ليلى؟ قلت لها I mean، يبقى what do you mean أنت قصدك إيه بيحضر شيء؟ لا أنا قصدي إن هجيب له something that you can take to the hospital، تاخديه المستشفى.
لها not don't we buy him something together. طب ليه ما نجيبش حاجة مع بعض؟ لما لا، اسمها why don't we. لا that's an interesting، إنها interesting idea، فكرة رائعة. what can we get him؟ طب نجيب له إيه؟ we not buy him a magazine to read. نجيب له مجلة يقراها، لها good idea. what can we get يبقى we not، يبقى we can buy. احنا ممكن نجيب له a magazine، جريدة يقراها. Number 9 هدى وفهد. When do you get up at the weekend؟ بتقوم امتى في الأجازة؟ At the weekend I usually get up early، بقوم بدري. What not you do at the weekend؟ I always، أنا دايما go out with my family. يبقى what do you do؟ أنت بتعمل إيه في الأجازة؟ دايما بخرج مع العيلة. Not are you going this weekend؟ we not visiting my uncle. يبقى where are you going؟ أنتوا رايحين فين الأسبوع ده؟ قال له we are visiting، هنزور جدي أو uncle عمي وخالتي. Who do you spend time with؟ بتقضي وقت مع مين؟ I usually spend time، spend يعني يقضي، with my cousins، مع أولاد عمي. What not do you go to bed at the weekend؟ يبقى what time، ما الوقت؟ عشان رد قاله الساعة 10، يبقى at about، حوالي الساعة 10. Number 10 What's your name؟ My name is Raj. Where are you not؟ I am from India. يبقى where are you from؟ انت منين؟ Not do you live؟ I live in a village. عايش في قرية. يبقى where do you live؟ How many not and sisters do you have؟ I have one brother and two. يبقى how many brothers؟ كم عدد الأخوات الأولاد؟ and sister قال له عندي أخ and two sisters، واتنين إخوات بنات. What jobs؟ ايه الوظائف do you do in the house؟ ايه اللي مطلوب منك تعمله في البيت؟ I know the chickens، الفراخ. يطعم يعني feed أو يغذي، يوكلهم يعني. Number 11 إيمي ورشا. My mother is an important nurse، ممرضة مهمة جدا مس سعاد رمضان. But her life used to be difficult، حياتها كانت صعبة. Where did your mother not to be a nurse at Cairo University؟ يبقى where did your mother use to be، كانت معتادة تشتغل فيه. قال له what does she not now؟ what does she do now؟ هي دلوقتي شغالة ايه؟ قال له she is not at a big hospital in Cairo. قال له a manager، ومستغرب، يبقى she is a manager، هي دلوقتي مديرة. yes she helps to teach younger nurses، بتعلم ممرضات الشباب الصغيرين. I think she's a hero، أنا شايفة إن هي بطلة because she studied and worked very، لأنها ذاكرت ودرست very نقط to get an important job، يبقى very hard بجد. You are right and now she helps people every day، ودلوقتي هي بتساعد الناس كل يوم. I am not of your mother، أنا نوع بمامتك and I want to be like her، وعايز أبقى زيها. يبقى I am proud، يعني إيه proud؟ فخور، وبيجي معاها حرف الجر إيه؟ of. بعد كده عندي ياسمين ومريم. Do you like historic places؟ بتحب الأماكن التاريخية. not I do، يبقى yes I do. Which not do you like most؟ I like Petra اللي هو في الأردن. يبقى which place أو which places، إيه أكتر مكان أنت بتحبيه؟ قلت لها I like Petra. not is it؟ it's in Jordan في الأردن. يبقى أين؟ where is it؟ How old is it؟ عمره كام؟ it dates to، يرجع تاريخه إلى 300 BCE، 300 سنة قبل الميلاد. so it's more than 2000 not old، عمره 2000 سنة، يبقى years old. How can I visit it؟ ازاي ازوره؟ لا you must buy a not to visit it، لازم تشتري طبعا تذكرة يعني ticket. It's an amazing place، انه مكان رائع. بعد كده عندي روان وشريفة. Who do you live with؟ انت عايشة مع مين؟ I not with my parents and my two brothers، يبقى I live. How do and your brothers get to school؟ بتروح المدرسة ازاي؟ I walk to school with my brother، بمشي مع اخواتي. What's your not subject؟ What's your favorite subject؟ ايه هي مادتك المفضلة؟ لا my favorite subject is English. How not do you listen to music؟ I sometimes، يبقى كم مرة؟ يبقى how often. I sometimes listen to music، أنا أحيانا بستمع موسيقى. What do you do in the evening؟ بتعملي إيه بالليل؟ I usually a book on a sofa، كتاب على الكنبة. يقرأ يعني طبعا read، أنا عادة بقرأ كتاب على الكنبة.
بعد كده عندي آخر واحدة، آخر محادثة معانا أمال وجودي. Where are you from? I am from الفيوم in Egypt. How do you describe your not؟ هتلاقي it's a large city، إنها مدينة كبيرة with a beautiful nature reserves nearby، فيها محميات طبيعية، يبقى ممكن describe your city. Do you live with your grandparents؟ هل أنت عايشة مع الأجداد؟ No. هتلاقيها no I not with my parents. No I live، أنا أعيش مع الوالدين and my brother in a flat. My grandparents live in a flat downstairs. الأجداد عايشين في شقة في الطابق الأرضي. Not do you like studying at school? My favorite subjects are math and English. يبقى what؟ بتحبي تدرسي إيه؟ أو what subjects؟ ممكن أقول what بس، وممكن أقول what subjects. ما المواد؟ What do you not in the afternoon? What do you do؟ بتعملي إيه في المساء؟ I not my friends or play computer games. يبقى يبعت رسائل نصية ليه I text، بيراسلهم أو بتراسل زمايلها أو صحابها and play computer games with my brother، وبلعب مع أخي. السؤال الثالث في امتحان الإنجليزي بيبقى الكومبريهنشن، القطعة، وده معتمد على حفظ أدوات الاستفهام عشان أعرف أتصرف في الأسئلة وحفظ الكلمات. عندي هنا قطعة واحدة reading بتتكلم عن القراءة is a very useful habit. habit يعني عادة مفيدة. it gives us new ideas بتدينا أفكار and improves وبتحسن our language اللغة. when you read you need to be in a quiet place. لما تقرأ أنت محتاج تكون في مكان هادي. it's better to wear your reading glass. من الأفضل أن تلبس النظارة if it's necessary، لو ده ضروري. you should read different topics. تقرأ موضوعات مختلفة. to remember what you read، عشان تفتكر أنت قريته. it's a good idea to have a pen، يكون معاك قلم in your hand. to underline، تاخد خط or circle the important points، على النقاط الهامة. try to discuss what you have read with your friends. حاول تناقش اللي انت قريته مع زمايلك. people read for different goals. الناس بتقرأ لأهداف مختلفة. some people read for enjoyment. في ناس بتقرأ من أجل المتعة. just to feel happy، للسعادة. and spend time. others يعني آخرون، ناس تانية يعني. read for work، للعمل. students read for their study or research. الطلب بيذاكر عشان هيذاكر أو عنده بحث. all of us read the news. كلنا بنقرأ الأخبار and the weather report، والتقرير الإخباري بتاع الطقس. we also read message، بنقرأ رسائل، ايميلز، بريد إلكتروني and letters، وخطابات that we receive. و receive يعني يستقبل أو يستلم. أول سؤال معانا how is reading a useful habit؟ إزاي القراءة عادة مفيدة؟ طبعا it gives في أول سطر us new ideas، بتدينا أفكار جديدة. مش بس كده and improves، وبتحسن our language، اللغة بتاعتنا. why do you think you need to read in a quiet place؟ انت ليه محتاج ان انت لما تقرأ في مكان هادي. to remember مثلا، لكي أتذكر what I read، اللي أنا قرأته. المكان الهادي هيخليني مركز. how can you remember what you read؟ ازاي تتذكر اللي انت قريته؟ هما هنا طبعا قدم لي مجموعة طرق، اللي هو أنا ممكن you can use a pen، ممكن نستخدم القلم in your hand، وفي طريقة تاني تعمل underline أو تاخد circle the important points، على النقاط الهامة. What do you think the word others refers to؟ كلمة others تشير لي من goals، أهداف، people ناس، points نقاط، glasses طبعا people. The underlined word enjoyment means كلمة متعة معناها discussion حوار، mistress ألغاز، sadness حزن، pleasure يعني سرور أو متعة طبعا pleasure. The word improves means to make it، كلمة يحسن إن احنا نخلي حاجة bad سيئة، better أفضل، worse أسوأ، sad حزينة طبعا better يعني أفضل. ودلوقتي معادنا مع سؤال الاختيارات، في كمية اختيارات جميلة جدا، اللي هو طبعا هيبقى السؤال الرابع. بيجي 10 جمل، 7 على حفظ الكلمات، و3 على الجرامر، على القواعد. انا مقسم لكم دلوقتي هنشتغل كلمات بس. دلوقتي هنشتغل الجمل اللي هي على الكلمات، وبعد كده القواعد معمولة لوحدها، دي لوحدها ودي لوحدها. خلاص، يعني دلوقتي احنا هنشتغل على حفظنا للكلمات. انت حاول طبعا تنزل النسخة اللي موجودة في صندوق الوصف، حل من نفسك، وبعد كده تأكد معايا او تابع معايا ان شاء الله. الجمل دي مش هيخرج منها اي امتحان خالص. The not Egyptian handball، فريق اليد team
الفريق اليد المصري won the under 19 World Cup Finals، فاز بنهائي كأس العالم في 2019. الفريق ده كان بور الفقير، جونيور الشباب، جنرال العام، مورا المغزى طبعا ده كان فريق الجونيور. A is an event which people try to get a prize by being the best at something. هو حدث عندما الناس بتحاول تحصل على جايزة وإنها تكون الأفضل. charity مؤسسة خيرية، كوتش مدرب، competition منافسة، team فريق طبعا ده competition يعني منافسة. A is a girl or a woman. الجيرل ولا الwoman بيبقى man رجل، female أنثى، male ذكر، child طفل طبعا ده بتطلق على الفيميل، female اللي هي الأنثى. The Egyptian handball team فريق اليد won an important in 2020، فاز بإكسبيرمنت تجربة علمية، station محطة، competition منافسة، expression تعبير طبعا أكيد حافظين competition is a sport which 7 players in a team. رياضة ل7 لاعبين في الفريق، تنس من 7، بوكسينج، سنوركلينج الغطس، هامبول كرة اليد طبعا هي ل7. to كذا means تعني to be the first ان انت تكون الاول في جيم او في competition. يبقى انت ان انت تكون الاول يبقى انت كده miss يفقد او يفوت شيء، win ان انت تفوز، lose يخسر، earn يكسب مال طبعا انت win يعني يفوز. The Egyptian handball team didn't win the final، ما فازوش بالنهائي في 2018. senior الناشئين، final او الشباب، فاينل النهائي، نيوكلير النووية، ancient قديمة طبعا السينيور ايجيبشن تيم. عندنا الجونيور وعندنا طبعا السينيور. teams from Africa الفرق من افريقيا never won عمرها ما فازت بهاند بول وورلد كاب، عمرها ما فازت بالفاينل بالنهائي، توتال كلي، بول كرة، جول هدف، عمرهم فازوا او عمرهم ما فازوا بالنهائي بالفاينل. The heart blood around the body القلب بيعمل الدم حوالين الجسم. takes in بياخده، drink يشرب، pumps يضخ، plants يزرع طبعا pump. That is an area منطقة outside the city خارج المدينة where there are فيها farms and lot of nature وفيها الطبيعة. mountain الجبل، earthquake الزلزال، countryside الريف، crescent اللي هو red crescent اللي هو جمعية الهلال الأحمر طبعا countryside. A or an helps people who are poor بيساعد الناس الفقيرة، sick المريضة or don't have a home أو اللي ما عندهمش منزل. السكول المدرسة هي اللي بتساعدهم. charity مؤسسة خيرية، museum متحف، theater المسرح طبعا charity. The tell the parts of our body what to do هو اللي بيقول لك زي جسمنا نعمل ايه. heart القلب، stomach المعدة، eye العين، brain العقل طبعا البرين. A natural is a terrible event حدث سيء جدا طبيعي such as an earthquake مثل الزلزال. ده water مية طبيعية، science علوم طبيعية، غاز طبيعي، disaster طبعا دي كارثة disaster. not to be pleased ان انت تكون مسرور because you have لان انت معاك something very good حاجة جيدة جدا. proud فخور، bored ممل، interested مهتم، keen متحمس طبعا proud. الفخر ان احنا نكون مبسوطين عشان عملنا حاجة good. street helps to keep our cities clean بيحافظوا على نظافة المدينة. البيلدرز البنايين، makers صانعين، walkers اللي بيمشوا، cleaners طبعا هم عمال النظافة. I think rubbish can be heroes ممكن يكونوا أبطال. rubbish reviewers المراجعين، managers المديرين، collectors الجامعين، bakers طبعا اسمهم rubbish collectors مش خبازين جامع القمام. last year العام الماضي I visited Karnak with my family رحت معبد الكرنك مع عائلتي. we saw the not temples شفنا المعابد ancient القديمة، new الجديدة، difficult الصعبة، careless المهملة طبعا ancient اللي هي القديمة أو العتيقة. Can you tell me the note of the ticket please؟ price جائزة، coin عملة، price سعر، object شيء طبعا price. ancient Egyptians made صنعوا with clay من الصلصال from the river Nile صنعوا pots أواني، insects حشرات، papyrus ورق بردي، magazines مجلات طبعا عملوا pots. ancient Egyptians used to help them paint around their eyes عشان يلونوا حوالين عينيهم. chairs كراسي، mirrors مرايات، wood خشب، floors أرضية طبعا mirrors. A has 4 corners فيها 4 زوايا. tools الأداة، bowl الإناء، circle الدايرة، square طبعا المربع.
Tourists often travel by car. السياح عادة بيسافروا بالسيارة. This makes more وده بيسبب pollution تلوث. tourism سياحة. holiday أجازة. history تاريخ. طبعا ده بيؤدي لبولوشن تلوث. 23 لو حسيت نفسك مليت روح كده اشرب لك كوباية شاي أو قهوة وارجع تاني، يعني وقف الفيديو وارجع. It's important to protect all parts of the. من المهم إن احنا نحمي كل أجزاء الجايد المرشد environment البيئة century القرن pollution التلوث طبعا نحمي البيئة. هالة is a person and there are often things on her bed وغالبا في حاجات على السرير بتاعها. tidy منظمة. friendly ودودة. neat يعني غير منمق. messy أو منمق يعني أو مهندم أو منظم. messy يعني فوضوي، حاجات على السرير بتاعتها تبقى messy، الدنيا ملخبطة معاه. we could use the water from washing. احنا ممكن نستخدم مية الغسيل to not plants. water نروي النباتات. cut نقطعها. drink يشرب. end ينهي طبعا water. I go to the baker's. أنا بروح الخباز with my mother مع ماما. نقط. we always buy bread in the morning. بنجيب خبز صباح. monthly شهريا. daily يوميا. yearly سنويا. deeply بعمق طبعا daily. come and sit on this. 4 people can sit on it. تعالى واجلس هنا، في 4 ممكن يقعدوا عليها. chair كرسي. sofa كنبة. cushion ريكة. تابلت طبعا. come and sit on this sofa. I saw أحمد the father on his to work this morning. أنا شفت أحمد أبو أحمد on his not to work في طريقه. stay wait وزن. holiday أجازة طبعا. on his way to يعني في طريقه إلى. on another day ريم gets up بتقوم من النوم. goes to school تروح المدرسة. and then helps her mother in her shop تساعد مامتها في المحل. ده بنسميهم careful حريص. typical يعني نموذجي أو نمطي أو معتاد. helpful معتاد. famous مشهور طبعا typical. Robert's family home المنزل بتاع عيلة روبرتا has garden full of flowers مليان بالفلاورز الزهور and trees والأشجار. careful حريص. helpful متعاون. large واسع. cheap رخيص طبعا large يعني واسع جدا. My uncle has a in his garden and he uses it to water his plants every evening. عمي عنده نقط في حديقته وهو بيستخدم علشان يروي النباتات. عنده كاب قبعة. تاب صنبور. تيب شريط. توب قمة طبعا تاب. The opposite of attractive. attractive يعني جذاب. عكس كلمة جذاب is small صغير. good جيد. beautiful جميل. ugly قبيح طبعا ugly. The farmer doesn't need to لا يحتاج his goats الماعز in the summer as they can find their own food لأن الماعز ممكن يلاقي طعام on the mountains. يبقى مش لازم eat يأكل. feed يطعم. prefer يفضل. plant يزرع طبعا feed مش لازم يطعمهم في الصيف. I live in a city أنا عايش في المدينة but my grandparents live in a small in the country في الريف. team فريق. factory مصنع. river نهر. village طبعا عايشين في قرية. gives us light بيدينا الضوء. lamp اللمبة. lamb لحم خروف أو خروف صغير. lake بحيرة. leaf ورقة شجر طبعا lamb. You can see yourself in a ممكن تشوف نفسك في arm chair كرسي بمسند. wardrobe في الدولاب. mirror مراية. basin حوض طبعا mirror. a or an is a big cupboard دولاب where you can put your clothes نضع فيه ملابسنا. wardrobe دولاب. chair كرسي. lamp لمبة. sofa كنبة طبعا wardrobe. how often do you dinner كم مرة انت حضرت العشاء. do dinner make dinner. harm يؤذي. repair يصلح طبعا make dinner. You can catch a plane from a ممكن نلحق الطيارة في البورت في الميناء. بارت جزء. zoo حديقة الحيوانات. airport طبعا في المطار. When you invite a person to your house لما تعزم حد في بيتك there are four أو they are your بيبقى هما guest ضيوفك. guess يخمن. customer زبون. partner شريك طبعا ده بيبقى guest. When you go on a holiday لما تروح أجازة you can put your clothes in ممكن نضع الملابس فيه. suit بدلة. بان إناء. بنسل كيس مقلمة. suit كيس حقيبة سفر أو حقيبة زهر. When two people get married لما اتنين بيتجوزوا they have a بيعملوا ايه. wedding يزيل العشب الدار. برايز جائزة. ميدال ميدالية. wedding يعني حفل زفاف. The skin of zebra الجلد بتاع الحمار الوحشي is stripped متألم. lines
خطوط، سيلفر فضة، جولدن ذهبي طبعا ستريب. if you are tired لو انت تعبان why don't you rest ليه ما تاخدش راحة make a rest have a rest be a rest do a rest طبعا have a rest. in a school في المدرسة students الطلبة play games in a بيلعبوا فين playground الملعب theater المسرح museum المتحف library المكتبة طبعا بيلعبوا في theater اللي هو المسرح سوري playground الملعب. رقم ايه A is an area of very dry land أرض جافة جدا river النهر sea البحر desert الصحراء desert اللي هو طبق الحلو بعد الأكل طبعا الصحراء desert. A is a boy or a girl age 13 to 19 حد عمره من 13 ل 19 teenager مراهق child طفل baby طفل رضيع manager مدير طبعا teenager. Our Ann does experiment بيعمل تجارب to study and find out يكتشف about how things work كيف تعمل أشياء event الحدث scientist العالم worker العامل hero البطل طبعا ده scientist. Ann knows how to look inside the body هو الذي ينظر داخل الجسم to help people who are ill عشان يشوف الناس المرضى scientist العالم nurse الممرضة chemist الكيميائي surgeon طبعا زي البروفيسور مجدي يعقوب ده الجراح. The meat into small pieces before you cook it اللحمة قبل لأجزاء صغيرة قبل ما ناكلها boil اغلي mend يصلح cut قطع pump يضخ طبعا cut the meat. منى mother مامة منى is a or an at the hospital they don't pay her for her work مش بيدفعوا لها فلوس. coach مدربة volunteer متطوعة patient مريضة adult بالغ volunteer. dirty water from river المية القذرة اللي جاية من النهر كان you if you drink it كان pleasure تسعدك enjoy تمتعك clean تنظف mend يصلح طبعا هنا الاختيارات بليجر وانجوي وكلين ما ينفعوش انا غيرت mend يصلح ان مفيش حاجه تنفع يبقى ممكن نحط مثلا harm ممكن تأذينا او kill. You can only open this door ممكن تفتح هذا الباب in our end such as a fire لو في حريق بليجر charity emergency organization طبعا لو في طوارئ emergency زي الحريقه. My grandfather was born in 1955 جدي اتولد في 1955 and my not grandmother was born in 1930. My big, my senior, my high, my great grandmother اللي هي جدتي الكبيرة. I don't think أنا لا أعتقد I know the answer to this question. No يعرف show no لا go يذهب طبعا no اللي هي يعرف. وردة is good at math حلوة في الرياضة and she is good at English وحلوة في الإنجليزي not. to twice طبعا to اللي هي أيضا. We went to my cousin's house رحنا عند بيت ابن عمي this morning but nobody was ما كانش في حد هناك عايزين كلمة هناك. There دي صفة الملكية they are طبعا there. You can watch a sports match ممكن نشوف المباراة at a or an دي شرطة stadium statue museum entrance في الاستاد في المتحف أو في التمثال في المتحف في المدخل طبعا في الاستاديوم. Our an is an entrance to another place مدخل لمكان تاني. pyramid الهرم arch قنطرة view منظر stone حجر طبعا arch. Our an has strong walls حوائط قوية جدا. object شيء desert صحراء ticket تذكرة كاسل طبعا اللي هي القلعة. we pray at يصلي احنا بنصلي فين في المosque theater مسرح museum متحف stadium استاد موسك طبعا اللي هو المسجد. A is not complete building مبنى مش كامل. stone حجر ريون بقايا الآثار house منزل hill تل طبعا ده الريون. we might see احنا ربما نشوف in a museum جوه المتحف statue تمثال race سباق temple معبد كاسل قلعة طبعا statue تمثال. There are more than 2000 in the museum المتحف فيه 2000 objects قطع أثرية subject مادة phone تليفون price أسعار طبعا objects. This chemical helps to keep المادة الكيميائية دي بتساعدنا keep mosquitoes الناموس in over about away يبعد يعني keep away. Are pieces of money made of metal قطع معدنية مصنوعة أو قطع فلوس مصنوعة من المعدن coins العملات pots الأواني powels اللي هي السلطانيات figures تماثيل coins.
The black and white الأسود والأبيض around this window are beautiful. big صفحات ويب صفحة على النت prices أسعار designs تصميمات الأسود في أبيض حوالين الشباك جميلة. A is a model for a person نموذج لشخص figure تمثال design يصمم باول إناء vase طبعا ده الفيجر اللي هو التمثال المنحوت على هيئة شخص. Don't play football here or you might that car متلعبش كورة هنا يا إما أنت ممكن نقط العربية. hurt يصيب injure يجرح damage يدمر repair يصلح طبعا damage that car. I love going to places such as museums and ancient ruins. historic scary culture historian طبعا I love going to historic places اللي هي الأماكن التاريخية. historian يعني مؤرخ. Ali's uncle عم علي works for a big oil in the United Arab Emirates في الإمارات العربية المتحدة. work عمل company شركة job وظيفة environment البيئة طبعا دي company شركة. not it will rain tomorrow but I am not sure مش متأكد. maybe may might be طبعا maybe it will rain tomorrow but I am not sure. I will help to look my little sister أنا هساعد في إن أنا look أختي الصغيرة when my parents are busy لما بابا وماما يكونوا مشغولين. look after يعتني up يبحث أو ينظر في كلمة في قاموس for يبحث عن look to طبعا look after. The bin is full السلة مليانة please can you take not the rubbish up down out of طبعا take out the rubbish يعني يخرج القمام. كريم is a happy person شخص سعيد and always has a knot on his face ودايما وجهه smile مبتسم pencil case معلمة knife سكينة table ترابيزة طبعا smile. هالة is very and leaves all her toys بيسيب كل ألعابها over the floor على الأرض. tidy مرتبة dirty قذرة missed يفوت messy يعني فوضوي. my clothes were clean نظيفة and dry وجافة so I put them all put up put away put off put in طبعا هيرتبهم put away يعني يعيد كل شيء في مكانه. they gave the footballer هم ادوا اللاعب الكرة a not test to check his health. random اختبار عشوائي handsome وسيم useless بلا فائدة far بعيد طبعا random يعني اختبار عشوائي. we all remember my grandfather's not he always helped us when we are children. كنا فاكرين careless الإهمال weakness الضعف kindness الطيبة sadness الحزن طبعا طيبة جدي. this book is you should read it لازم تقراه boring ممل useless بلا فائدة fantastic رائع bad سيء طبعا fantastic. Amal find it very easy to friends because she is so friendly. do give make hate يكون صداقات make friends. Adam knew everyone in the village عارف كل اللي في القرية so he was surprised in dash when a not walked into his shop عشان كده هو استغرب لما لقى relative واحد من قرايبه friend صديق teacher مدرس stranger شخص غريب بيمر من هناك. stranger يعني غريب. A is a small area and all people who live in it منطقة وكل الناس اللي عايشين فيها community المجتمع country البلد team فريق communication التواصل ده تعريف الكوميونيتي اللي هو منطقة and people who live in ده تعريف المجتمع. to is to give something useful تدي حاجة مفيدة to a person or charity that needs a help. spend يقضي donate يتبرع pick up يلتقط call يتصل طبعا انت كده بتعمل donate. if someone is to you they are terrible to you لو الشخص ده بيبقى سيء معك kind nice good cruel يعني قاسي يبقى هو terrible to you. the road الفرج access bridge كوبري رود الفرج أو محور كوبري رود الفرج is the not bridge in the world. tallest الأطول fattest الأضخم widest الأوسع youngest اللي هو الأصغر طبعا رود الفرج widest. please take your home don't leave it in the park ما تسيبهاش في البارك. فيول وقود drought جفاف rubbish قمامة flood فيضان خد معاك القمامة المنزل. it was raining for days أمطرت لأيام then there was a هيترتب على المطر ايه so people used boats الناس استخدمت قوارب to leave their house. flood فيضان volcano بركان drought جفاف presentation عرض طالما في مطر يبقى هترتب ان وجود فيضان. there was no rain for 4 months 4 شهور مفيش مطر this winter so now there هيترتب عليها ايه flood فيضان storm عاصفة pollution تلوث طبعا drought جفاف عكس كلمة flood.
Not many fish live in the river. مفيش سمك كتير في النهر because it's very لأن النهر clean نظيف fresh نقي polluted ملوث pure نقي. طبعا polluted يعني النهر ماله ملوث. Bikes are الدراجات تكون forms of transport because they use no fuel مش بيستخدموا fuel. white green blue red أحمر وأزرق وأخضر وأبيض. بس طبعا هنا عندنا كلمة green جت في اليونتات أو في منهجنا السنة دي قلنا بمعنى محافظ على البيئة ما بتستخدمش وقود مش معناها هنا كده أخضر. The hotel is now working with a charity that helps the coral بتساعد. roofs beef لحم بقري وسقف ريف شعاب مرجانية ليف طبعا اللي هي ورقة شجر كورال ريفز اللي هي الشعاب المرجانية. The East Hotel الفندق الشرقي is very new جديد. Only not energy from the sun and winds is at the hotel. الطاقة اللي هي البلاك البلو الجرين اليلو نفس فكرة الجملة الأولى. At the moment في هذه اللحظة a lot of our rubbish قمامة كتير is burned تحرق and this can lead to change وده ممكن يعمل climate change تغير مناخي date تاريخ rate معدل place مكان طبعا climate change. Global Recycling Day يوم إعادة التصنيع العالمي is an important in March في شهر إبريل. Event حدث match مباراة movie film song أغنية طبعا ده event. or Annie speaks to people بيتكلم مع الناس on the phone. He helps them with their problem بيساعدهم في مشاكلهم. Doctor call center worker computer engineer النيرس طبعا اللي هو العامل اللي بيرد على الاتصالات في الشركات. Please sure that you write your emails correctly تأكد make sure take sure do sure build sure طبعا make sure. You can give money to a not to help poor people. beach charity farm cinema ممكن ندي فلوسنا طبعا انها تساعد الفقراء تبقى charity مؤسسة خيرية. I started preparatory school أنا بدأت المدرسة الإعدادية a year not at ago in for اللي بتاخر طبعا a year ago يعني منذ عام. The not take in air and helps us to breathe وبيساعدنا على النفس. lungs الرئة بتاخد الهواء. arm الذراع. eyes العينين. ears الأذن طبعا اللنج. or an is something serious حاجة خطيرة or dangerous that you need to do something about. emergency الطوارئ. charity مؤسسة خيرية. nature الطبيعة. organization المنظمة طبعا الطوارئ حاجة بتبقى خطيرة أو جدية لازم نعمل حاجة تجاهها. we have a not in the bathroom في الحمام. عندنا بيت سرير ريون بقايا آثار temple معبد mirror طبعا عندنا مرآة. هالة has to put her toys ترجع اللعب في مكانها أو ترتبها. put up put out put away put on يبقى هالة طبعا بالنسبة للتويز لازم ترجعها مكانها طبعا put away. نادر and his brother have to ready for the school. make get let eat يستعد لي اسمها get ready for. what acts of kindness should you do next week. cruel قاسي random عشوائي bad سيء ugly قبيح طبعا random acts of kindness يعني أعمال طيبة بطريقة عشوائية احنا مش مرتبين ليها. سمير helps to clean beaches الشواطئ and not rubbish. pick up rubbish tides up wash up buys طبعا pick up بيلتقط القمام. people donate money to the charity and they help to not the animals. eat feed kill hit طبعا يطعم الحيوانات feed the animals. we should clean the river because it's very احنا لازم ننظف النهر لان هو pollution تلوث pure نقي polluted ملوث fresh نقي طبعا polluted يعني ملوث. The Egyptian opened the Suez in 1869. Suez river نهر sea بحر lake بحيرة canal طبعا قناة السويس canal. is very important to Egypt مهم لمين لمصر. tourist سائح tourism السياحة tour يتجول pollution التلوث طبعا tourism. tourists spot wonderful from the market to remember their visit عشان يتذكروا زيارتهم. souvenirs هدية تذكارية. ship سفينة planes طائرة buses أتوبيس طبعا souvenirs اللي هي هدية تذكارية. we need more rain محتاجين مطر or there might be إما يبقى فيه storm عاصفة drought جفاف flood فيضان climate change تغير مناخي طبعا يبقى فيه drought يعني جفاف. which of these towns is on the northwest coast of Egypt تقع located on donated يتبرع hated يكره close طبعا located.
reefs are sometimes damaged by boats لما يتدمرها القوارب. car reefs coral oral شفوي plural جامع طبعا الشعاب المرجانية. Roberta's family home in the city is big كبير and not I like going there. كبير وإيه تاني little صغير ugly قبيح attractive جذاب terrible سيء طبعا attractive. The opposite of terrible عكس كلمة bad terrible يعني bad is good far small ugly طبعا good. حسن forgot to bring any food for the picnic نسي يجيب أي طعام but he can our food. check يفحص share يتشارك damage يدمر exchange يغير طبعا ممكن نتشارك الأكل مع بعض يبقى share يعني يتشارك. Roberta feels when some men take their father from their home شعرت بنوط لما أخدوا باباها. she doesn't know where he's going or why مش عارفة هي رايح فين ولماذا. happy كانت سعيدة cheerful مبسوطة terrible سيئة أو تشعر بشعور سيء great عظيم طبعا feels terrible. Roberta's new house بيتهم الجديد is in the country في الريف near a railway club نادي line خط سكة حديد tree شجرة classroom فصل طبعا line. This family don't have much money العيلة دي معهاش فلوس and now they are ودلوقتي هم نقط. happy سعداء poor فقراء rich غني excited متحمس طبعا ودلوقتي هم poor يعني فقير. Your father can the car on this road it's very quiet هادي جدا. park يركن put يضع remind يذكر remember يتذكر طبعا park يعني يركن سيارة وحديقة عامة. It's usually easy to not with people in other countries if you speak English. إنه من السهل إن احنا نتواصل مع الناس listen with ولا communicate with. shout يصرخ cry يبكي طبعا يتواصل اسمها communicate وبتاخد حرف الجر with. My little brother is very أخويا الصغير very not. He always wants to stay at home and watch TV. دايما بيحب يمكث في المنزل ويشاهد التلفزيون. active نشيط angry غاضب interesting شيق lazy كسول طبعا ده كسل. The nurse works on the for children stadium استاد word عنبر word كلمة playground ملعب طبعا word يعني عنبر في مستشفى الأطفال. There is a photo of my parents دي صورة ل my parents married يتزوج أو متزوج marry يتزوج wedding حفل زفافهم wedding يزيل عشب الدار طبعا this is a photo of my parents wedding اللي هو حفل زفاف الوالدين. A teaches people who to play or improve sport يلعبوا أو يحسنوا نفسهم. sports coach المدرب scientist العالم teacher المدرس professor أستاذ جامعي طبعا sports coach. Adam fell off his bike أو آدم سقط من على الدراجة and he had a big on his arm حصل له بامب يضخ وطريق infection عدوى cut جرح طبعا a big cut on his arm يعني جرح كبير في دراعه. I bought books yesterday two اللي هو صابع القدم ودي أيضا ودي لكي جاب كتابين يبقى two. Not means very old معناها قديم جدا modern حديث ancient عتيق public عام awesome يعني جميل أو رائع طبعا ancient. A is a pot إناء used for holding flowers للزهور باول سلطانية box صندوق vase بان طبعا الفاز. A is a person who can show you around a place يعمل بنا جولة في المكان. tourist السائح professor أستاذ جامعي manager المدير guide المرشد طبعا. A is a person who can show you خلاص. A is what you can see from a top of something لما تبقى فوق مكان بتشوف. pyramid هرم view منظر طبيعي review مقال نقدي ruler حاكم ومسطرة طبعا view. She helped to look poor children in Egypt from 1920 to 1969. look A look for يبحث look in look from look after طبعا كانت بتعتني بالأطفال الصغيرين. My sister is a happy person شخص سعيد who always have a knot on her face. smile ابتسامة mile meal file ملف tail زي طبعا smile يعني ابتسامة على وجهها. When there is too much smoke لما بيكون في دخان كتير from factories من المصانع it causes air بتسبب air pollution تلوث هوائي solution حل holiday أجازة conclusion يعني تلخيص طبعا pollution يعني تلوث هوائي. آخر صفحة في تشوز الكلمات خلاص بعد كده ندخل على الجرامر. When there is not enough rain لما بيكونش في مطرة there is often هيترتب عليه flood storm drought earthquake طبعا ده يعمل drought جفاف. When there is too much rain لما يكون في مطر كتير there is often
لما يكون في مطرة. war حرب. flood فيضان. drought match عكس الجملة اللي فوقيها طبعا flood. when the planet gets warmer it's called change. climate pilot plate date تغير مناخي climate change. when ice is heated لما التلج بيتسخن it freeze يتجمد. cools يبرد. melts يذوب أو ينصهر. burns يحترق طبعا melts. a kind old man helps Roberta. راجل طيب ساعد روبرتا's father باباها to leave and the family are happy to be together again. بابا روبرتا كان في الميوزيوم في المتحف. prison في السجن. bed في السرير. mosque في المسجد طبعا كان في البريزن اللي هو السجن. we do the same thing every day. بنعمل نفس الحاجة كل يوم. when we are on a holiday لما بنكون في أجازة. because my family like have a line routine subject season طبعا اسمه routine اللي هو النظام اليومي. can you my mother for me because my phone is now working لأن تليفوني الآن اشتغل. can you break text listen read طبعا text my mother for me. a helps people or animals that need help بيساعد الناس والحيوانات اللي محتاجة مساعدة. charity worker العامل في مؤسسة خيرية. sports coach المدرب الرياضي. nuclear scientist عالم نووي. fruit seller بياع الفاكهة طبعا charity worker. when you are older لما تكبر do you want to live in a city or on the side جانب earth art countryside ريف continent قارة طبعا countryside. I always give money to a or an that helps poor children. medicine دواء. library مكتبة. history تاريخ طبعا بديها للتشاريتي مؤسسة خيرية. لينا's cousin بنت عمي لينا is in hospital with an eye عندها infection عدوى. part nature look طبعا infection. those bowls are made of الأواني دي مصنوعة من الكلي صلصال. flour دقيق. air هواء. oil زيت طبعا كلي صلصال أو طين. bees النحل and ants والنمل are important birds طيور. planes طائرات. insects حشرات. guides مرشدين طبعا insects. a is something people wear to cover or protect their face الناس بتلبسه عشان تغطي أو تحمي الوجه. mask القناع. glove القفاز. helmet الخوذة. sock اللي هو الشراب طبعا الناس بترتديه عشان تغطي الوجه طبعا ده الماسك اللي هو الايه القناع. انما الخوذة بتغطي الهيد الرأس والقفازات بتغطي الهاند والسوك بيغطي الفيت. A is the daughter of a kind of طبعا دي king or queen. king or queen. بنت الملك أو الملكة. prince أمير. beggar شحات. princess أميرة. farmer فلاح. ابنة الملك أو الملكة اللي هي البرنسيس عشان دي daughter. What is the name of a charity which you would like to money؟ اسم المؤسسة الخيرية اللي انت عايز تتبرع ليها. donate steal burn طبعا donate. takes you to the top of building بياخدك أعلى المبنى without the stairs من غير سلالم. left يسار. lift اللي هو المصعد. gift هدية. ladder السلم طبعا lift اللي هو المصعد. دلوقتي هنبتدي على جزء الجرامر الاختيارات للجرامر. grandma not you got a watermelon بطيخة هنا في got. shall can has have يبقى have has عشان في got. اليو يبقى have you got a watermelon. hi we play a game next week and have do shall has بيقترح يبقى shall we. why is Amal tired تعبانة. في is feel feels felt feeling am is و are زائد الفيرب زائد ing يبقى feeling. it's at the end of the day في نهاية اليوم and the guests are leaving بدأوا يغادروا. slow slowly happy careful طبعا ببطء slowly. that's my sister دي أختي. she is smiling at the camera. careless careful happy happily بسعادة للكاميرا. the teacher treats all her children المدرس بيعامل كل الأطفال. kind kindly bad good طبعا بلطف kindly. I am waiting to get on a plane for the first time لأول مرة. I am waiting excited متحمس. excitedly بحماس. careful بحرص. hungrily بجوع طبعا excitedly. Are you taller your brother هل أنت taller not your brother بيقارنوا بأخوه. taller that than this than طبعا taller than يعني أطول من.
When عمر was 22 a shark attacked him. لما كان عنده 22 سنة سمكة قرش هجمته and he not a leg. الجملة ماضي is lost to lose loses lost. عايزين فعل ماضي من يخسر اللي هو lose lost فقد قدمه. Yasser's grandmother work in a hospital. اعتادت العمل في مستشفى. used to is used uses to is using to. القاعدة طبعا اسمها used to. اعتاد على فعل شيء في الماضي ولا يفعله الآن. Dina money to a charity but now she does. لكن دلوقتي هي بتتبرع. didn't used to give gave doesn't give used to give. هو بيقول لك الآن هي بتفعل يبقى didn't used to give ما كانتش بتعمل لكن دلوقتي هي بتعمل. Athens اللي هي أثينا is a great city. مدينة كبيرة and the Parthenon is not most famous building. أشهر مبنى هناك. It is it's طبعا هتبقى it's famous building ومبنى مشهور. Before he got married قبل ما يتجوز ياسر dad live in Cairo. was using didn't used to don't use طبعا لم يكن معتاد didn't used to عشان جملة ماضي. Did حسام حسن هل حسام حسن captain of Egypt football team. used to be was be used to be طبعا did حسام حسن هل حسام حسن. الجملة طبعا بدأ بدid يبقى محتاجين مصدر used to be اعتاد أن. I used to محتاجين مصدر هي القاعدة بتقول كده playing plays طبعا play. ياسر's uncle live in Tunisia في تونس. used to used using is used طبعا دي بعدها الفيرب زائد ing ناقصة to يبقى used to live اعتاد العيش. when you were 10 وانت عندك 10 سنوات not you used to live in a different house هل اعتدت تعيش في منزل مختلف. do does did to do طبعا did عشان ده question عشان ده سؤال. when she was a child وهي طفلة ياسر's mom plays a piano every day تعزف على البيانو كانت معتادة. used to was used to was using to used to طبعا used to. you put your rubbish in the bin تحط القمامة في السلة. must has mustn't doesn't طبعا دي حاجة كويسة يبقى must. you listen to the teacher تسمع المدرس. can't must mustn't doesn't طبعا must. in a museum في المتحف you not touch the objects تلمس الأشياء الأثرية. must can mustn't will لا يجب mustn't. you be quiet in the library تكون هادي في المكتبة. must don't mustn't am طبعا you must be quiet. while قاعدة مهمة بيجي بعدها ماضي مستمر. was aware زائد الفيرب زائد ing حاجة شغالة وحاجة وقفتها. waited are waiting wait were waiting ده مضارع مستمر. الماضي المستمر محتاجه من was aware زائد الفيرب زائد ing بينما نحن منتظرين في المتحف شفنا مين أمير. نفس النظام قاعدة as we برضو ماضي مستمر. are traveling ده مضارع travel ده ماضي بسيط traveling مضارع مستمر we're traveling. as my parents the tickets أمير and I decided what we want to see first نفس النظام are buying bought buy we're buying. this month was هذا الشهر كان than last month because we had some big storms بيقارن الشهر ده بالشهر اللي فات. wettest wetter wet as wet في than يبقى wetter than. as the teacher was walking بينما الأستاذ ماشي أعطيني هو الماضي المستمر يبقى عايزين ماضي بسيط. I not a question asked I'm asking we're asking طبعا asked لأن القاعدة بتقول ماضي مستمر ماضي بسيط. while I was reading my book ماضي مستمر. my phone محتاجين ماضي بسيط التليفون رن هقوم أرد عليه. rang is ringing rings will ring طبعا ring يعني يرن. I my bag on the floor while I was taking a photo وأنا بلتقط الصورة كنت حاطط الشنطة بتاعتي. I was putting will put I'm putting طبعا أنا هنا بلتقط صورة مفيش حاجة قطعت حاجة. I was putting my bag أنا كنت حاطط شنطتي على الأرض. when we not around the museum أمير and I found some tall doors with magazines looking on them. when we looking are looking will look we're looking طبعا وإحنا بننظر. It's a holiday today النهاردة أجازة. we not to go to school. don't have مش لازم have لازم has doesn't have طبعا we جمع يبقى don't have to لأن النهاردة holiday يعني أجازة. I walk to school I take the bus أنا آخد الأتوبيس يبقى أنا مش لازم أمشي. I have to walk I has to walk I doesn't have to I don't have to walk أنا مش لازم أمشي I take the bus.
My father get up at 6 o'clock every day to work. لكي يعمل. My father have to, has to, don't have to, doesn't have to. طبعا has to عشان أبي مفرد لازم يقوم بدري. You buy your friend a present on his or birthday. نجيب هدية لصديقنا في عيد الميلاد. You should نصيحة. Shouldn't, should to, aren't طبعا should. When you get on the bus لما تركب الأتوبيس you not buy a ticket تشتري تذكرة. Don't have to مش لازم. Has to, have to, doesn't have to. اليو جمع يبقى have to. You tell your teacher if you don't understand the lesson لو مش فاهم الدرس. Can't, should, shouldn't, has to طبعا should. لازم تقول له أستاذ. At the weekends في الأجازات I not get up early أقوم بدري. I can stay in bed until 9 o'clock. في الأجازة أقوم بدري. Doesn't have to, don't have to, have to, has to طبعا don't have to مش لازم. The books الكتب he used to help me wear his old school books. ضمائر الوصل الكتب عاقل ولا غير عاقل؟ غير عاقل. where, when, which هو طبعا يا which يا that. My aunt داليا خالتي داليا is a person is always very kind to me. عاقل. which who when where طبعا العاقل بنستخدم who. She bought me the trainers جابت لي الكوتش I wore when I played in the school football team. غير عاقل that where who when يا which يا that. هنا مديني that. It was the watch إنها كانت الساعة. My father gave me for my birthday. Who when where مديني هو تاني طبعا المفروض يدي فيهم واحدة which يا that. فعشان هو طبعا والساعة غير عاقل يبقى which. Mr. Sabri is the teacher taught my sister. علم أختي. which when where who طبعا مستر صبري عاقل هو. I gave the shoes أعطيت الحذاء are too small for my two cousins. حذاء غير عاقل which who where when which طبعا which. Let's go back to the beach. We went swimming last week. طبعا البيتش مكان. when where who that طبعا where. The volunteers المتطوعين wanted to make the canal عايزين يخلوا القناة cleanest more clean cleaner most clean. طبعا cleaner يعني أكثر نظافة من الأول. The electric buses الأتوبيسات الكهربائية in Alexandria cause air pollution so they are greener than the old buses. cause air pollution تلوث هوائي. less أقل. little least many طبعا هنا بيقارنها بالأتوبيسات التانية يبقى less air pollution than عشان في كلمة than. bikes are than cars. green greenest greener more green في than يبقى greener than. Mount Kenya is not as Mount Kilimanjaro as صفة as. higher فيها ER فيها ACT. high more high يبقى high. The pollution in the countryside is not as صفة as the pollution in cities. worse bad worst most bad طبعا is not as bad as. recycling is not as using less electricity for the environment. more important محتاجة than. less important محتاجة than. not important طبعا as important عشان في هنا كلمة as. People think that the seats on the new buses are more comfortable. مديني more صفة محتاجين كلمة مين. then that there than طبعا than. The city for its ships which come and go from around the world. The city is knowing knows known is known يعني معروفة أو مشهورة بيه. طبعا دي passive مبنية للمجهول. بورسعيد is to Suez by the Suez Canal. is و are برضو والبي بي مرتبطة بيه. connect connecting connects connected to يعني على اتصال بيه. many fish are in the sea near بورسعيد. طبعا is و are والبي بي السمك مش بيصطاد نفسه passive برضو. caught catching catches catch طبعا caught. lots of cotton قطن كتير in the area في هذه المنطقة. طبعا lots of cotton in the area في المنطقة are grown is grow grows is grown. lots of food is برضو محتاجين تصريف ثالث in the local area like potatoes زي البطاطس والwheat and sugar is محتاجين تصريف ثالث grown. the city known for its delicious black honey. المدينة مشهورة بالعسل الأسود. are is where مدينة يبقى is والتصريف الثالث موجود. many ancient monuments آثار قديمة and buildings are not in the city. are will be found finds finding finds طبعا found.
تانا بيوتيفولز الأحمدي موسك اللي هو مسجد الأحمدي is visited thousands of people every year. to for by on طبعا بواسطة by. حمدي doesn't coffee for breakfast دي طبعا apostrophe. drinking drink is drinking drinks doesn't يجي بعدها المصدر يبقى حمدي doesn't drink لا يشرب. I my homework before I have my dinner. I do usually do does usually does. I طبعا بيجي معاه مصدر يبقى I usually do عشان الترتيب usually بتيجي قبل الفعل الرئيسي أو بعد verb to be كل ظروف التكرار كده. What time your first lesson start درسك الأولاني هيبدأ. هنا في مصدر محتاجين يا do يا does. الدرس ياخد do ولا does؟ طبعا does. your lesson start first هيبدأ. Not your father got a computer. got have got و has got. do shall can has. طبعا your father got a computer. طبعا هنا الأب مفرد ومش مديني does المفروض نقول does your father. هل والدك يملك كمبيوتر؟ أو سوري معلش هنا في got you have got you has got الأب مفرد يبقى has معلش تبقى has your father got a computer. Not I help you carry your box. am does have shall ممكن أساعدك بيقترح عليه shall. Not your father got a blue car شبه الجملة 63 الأب وفي got have و has و can و shall يبقى has your father got a blue car. Why هدى waving to those girls ليه بتشاور البنات دي؟ هدى تاخد is ولا are ولا am ولا can في verb زائد ing يبقى am و is و are. باسل usually repairs computer بيصلح كمبيوترات but today he his grandparents لكن النهارده يبقى مضارع مستمر بيزور أجداده sees are seeing see is seeing طبعا هو مفرد باسل يبقى is seeing. فادي wearing jacket today but it's very hot لكن الجو حر. فادي is isn't are aren't هو لابس جاكيت النهارده لأن الجو حر ولا مش لابس؟ طبعا فادي isn't wearing a jacket مش لابس لأن الجو النهارده حر. نادر doesn't usually work in the ship مش عادة بيشتغل على السفينة but his brother is ill لكن أخوه مريض so he not today النهارده بيساعده. help is helping are helping يبقى is helping عشان في today مضارع مستمر. The street food seller usually make فلافل بيعمل فلافل but he cheese sandwiches this morning هذا الصباح. sells is selling are selling طبعا he is selling cheese sandwiches. The children are singing in the playground happily loud أو happy loudly carefully بصوت عالي. طب محتاجين ظرف يصف الفعل اللي هو sing بيغنوا بصوت عالي. My grandfather worked in 2015 في 2015 stop will stopped طبعا ده ماضي يبقى stop. Egypt's football team the Africa Cup of Nations in 2010 2010 برضو ماضي win ده مصدر won ده ماضي to win winning يفوز طبعا won. He a junior chess competition when he was only 12 هو عنده 12 سنة برضو ماضي wins win won to win طبعا won. He started playing chess بدأ يلعب شطرنج when he was very little عندما كان صغيرا and he not always very good at it. He does he was he has he were الجملة برضو ماضي he was always كان دائما جيد فيه. There a hotel in our city 10 years ago but now there are 3 ما كانش فيه. There weren't there didn't there isn't there didn't used to be لم يكن هناك عشان الهوتيل فندق مفرد ما ينفعش أقول weren't. My grandfather football when he was young but he can't walk now يبقى كان معتاد يلعب دلوقتي مش بيقدر. Play used to play plays طبعا used to play كان معتاد اللعب دلوقتي لأ. You touch any of the building because it's very old انت نقعد تلمس المباني لأنها قديمة. Must can haven't mustn't طبعا mustn't. Cars drive on this road so can walk on it safely السيارات على هذا الطريق عشان كده تمشي بأمان. طبعا cars must doesn't mustn't isn't on this road mustn't. When we down for a picnic lots of runners were running through the park. When we في الأجازة كان في ناس عدين كتير بيجروا. When we sat was sitting sit to sit
طبعا ومحتاجين هنا ماضي بسيط when we sat. while Mona was playing tennis her arm دراعها اتأذى. ماضي مستمر هتبطل لعب يبقى ماضي بسيط is hurting was hurt يعني اتصاب. as كريمة photos of animals he lost his phone عايزين ماضي مستمر عشان as. took was taking takes is taking طبعا was taking was aware زائد الفيرب زائد ing. we on the train for hours لساعات before it finally arrived at the station. we are traveling we were traveling before it finally arrived يبقى we were traveling احنا كنا مسافرين. you drink lots of water after a run but not before تشرب مية بعد الجري مش قبله. you should can't doesn't have to shouldn't drink lots of water after a run بعد الجري but not before لكن مش قبله يبقى you should. لازم نشرب مية after a run but not before لكن مش قبله. we are going on a boat today النهاردة هناخد قارب it's going to be hot الجو هيبقى حر so you not wear sunglasses and a hat don't have to shouldn't can طبعا have to لازم ترتدي نظارة. that is the house my grandfather was born which where when who this is the house where my grandmother was born حيث ولدت جدتي. Saudi Arabia is not as Jordan as صفة as wetter wet wettest more wet. A train is not as fast not a plane as صفة so to as just طبعا as صفة as. Nisma writes in English as not as speaks it careful more careful most careful carefully as صفة as يبقى as careful as. The drought الجفاف this year هذا العام is not as it was last year. more dangerous less dangerous as dangerous هنا مديني as صفة as. the North Hotel الفندق الشمالي is on a lovely beach. locates is locating هي طبعا passive is located. coral reefs are often الشعاب المرجانية by scuba divers مبنية المجهول are will be damaging يدمر damaged طبعا محتاجين يبقى damaged. tourist السياح 100 of photos of the pyramids every day يلتقطوا العديد من الصور للأهرامات كل يوم. is taken are taken take جملة طبعا معلومة ما فيهاش أي مشكلة السياح بيلتقطوا صور. the honey is from sugar مصنوع من السكر. made makes making طبعا is made from. parts of the beach أجزاء من الشاطئ are to tourists so that turtles are safe. are closed closes to close طبعا are closed. parts of the beach are to tourists so that turtles are safe طبعا دي متكررة نفس الجملة اللي قبلها. طه for his funny jokes مشهور بنكته. are knows is know طبعا is known for. what is عماد it looks very nice هنا am with و are زائد الفيرب زائد ing. eating eats ate طبعا what's عماد eating ماذا يأكل. we a film and it's very nice كاللطيف. watch are watching طبعا we watch a film and it's very funny. my sister speaks very beautiful careful quietly محتاجين ظرف يصف الفعل بتاع التحدث بهدوء اللي هو quietly. you leave large bags حقائب كبيرة at the ticket office في مكتب التذاكر before you enter the castle قبل ما تدخل القلعة. you must are have shall طبعا must leave large bags. the cafe not I met my friend sells delicious ice cream. the cafe when who which where. the cafe المقهى طبعا اللي أنا قابلت فيه صحابي يبقى where I met my friends. you left the bag you bought at the weekend at my house الشنطة غير عاقل. where which who when طبعا which. some people say that recycling is not as important using less water as صفة as to so also طبعا as. Ali says that football is not as harmful not difficult as difficult most difficult than في as يبقى as difficult as. a bike is not as صفة as a plane faster fastest fast
faster than fast. Alexandria is not as صفة as جيزة. biggest, bigger, big, so big طبعا big. What time does dance school finish? When time, what, where, how طبعا what time. I can't come to the park. أنا مش هينفع أجي البارك because I know the house today. Clean, cleans, I'm cleaning, cleans طبعا I'm cleaning the house today. My uncle Rashid born in 19 where was is does طبعا جملة ماضي was born. I my homework when my sister called me. ماضي مستمر ماضي بسيط was doing will do did I'm doing was doing. The people were running quickly. الناس كانت بتجري بسرعة from the park من الحديقة because it not rain. بدأت تمطر starts is starting started to rain يعني بدأت تمطر. My uncle عمي a firefighter رجل إطفاء but now he is a police officer. Used to be is used to be where طبعا used to be. You eat inside the castle داخل القلعة where mustn't have mustn't ما ناكلش. There is an important test tomorrow في امتحان مهم غدا so you play video games should have to has to shouldn't يجب ألا تلعب. The place I lost my watch was the garden. The place when who that where طبعا where I lost. I saw Ahmed in the park. We often play football. Who that where when طبعا where we often play football. The boy was my best friend at school moved to a different city. راح مدينة جديدة. الولد عاقل that who which where يبقى the boy who was my best friend الذي كان أفضل صديق لدي. There is an important test tomorrow في امتحان مهم بكرة so you play video games. Should have to has to shouldn't طبعا shouldn't. نبيلة feels ill تشعر بالمرض so she in bed this morning هذا الأسبوع. نبيلة feels ill so she in bed this morning هذا الصباح stays is staying stay طبعا is staying عشان this morning. On Saturday يوم السبت I usually time with my cousins مضارع بسيط spend spends spending am spending طبعا spend. Our football team فريق الكورة will win because they are playing very بيلعبوا good will bad badly طبعا هيفوز لأن هما بيلعبوا عايزين ظرف يبقى will. Where live before you move to Alexandria كنت معتاد تعيش فين قبل ما تروح اسكندرية. Are you do you used to did you used to. Most of the people معظم الناس when the earthquake started لما الزلزال بدأ sleep were sleeping slept will sleep كانوا نايمين were sleeping. boats القوارب are fun ممتعة but they can be dangerous ممكن تبقى خطيرة so you do what your teachers tell you اعمل اللي المدرسين يقولوا لك عليه. don't have to shouldn't كان طبعا have to لازم تسمع كلامهم. وبكده هندخل على السؤال الخامس. ودلوقتي وصلنا للسؤال رقم 5 في امتحان الانجليش. السؤال رقم 5 بقى سؤال الكوريكت. تصحيح بيبقى كلهم 4 جمل كلهم على الجرامر على القواعد. بيجيب لي كلمة بين قوسين مطلوب نعدلها. How often do علي go to the club طبعا جملة سهلة خالص. How often مضارع بسيط يبقى does عشان علي. What time do you gets up do محتاجة مصدر يبقى get up. How often do you play tennis do يبقى محتاجين مصدر يبقى play. Why does you want to learn English برضو هنا you يبقى do. Shall we مصدر going go to the beach shall بيجي معاها المصدر وكان برضو مصدر من has have. Shall I help us help. Does you got a computer got يبقى have أو has اليو تاخد have. Not you taller than your brother or sister is you taller طبعا are you هل أنت علشان اليو جمع. What time does Mr. أحمد usually arrives at work usually does لازم مصدر يبقى arrive يعني يصل. Where do Mr. سمير live يعيش Mr. سمير مفرد يبقى does. إيمان don't eat too much chocolate طبعا الشوكولاتة ممكن نقول shouldn't وممكن نقول doesn't بس shouldn't كمعنى أفضل. هلا always play tennis every day always و every مضارع
وهلا مفرد، المضارع البسيط بإضافة اس مع المفرد عشان هلا تبقى place. آية be always kind and polite. be am و is و are تبقى is always. نكتب always هنا عشان ما عنديش مكان. My parents be doctors are doctors. be منى at home now. be بقى am و is و are. منى مفرد تبقى is. on Saturday محمد don't goes to school. goes مضارع ممكن نقول never عشان الجملة منفية. حد يقول لي طب اقول doesn't مش هتنفع عشان goes به is. how does دينا gets at school. does يبقى لازم مصدر يبقى get. كيف تصل أو تذهب إلى الإيه؟ المدرسة. tomatoes are grow on my uncle أو my uncle's farm. دي apostrophe s في مزرعة عمي، طبعا مبنية المجهول تبقى grown تزرع. is و are والبيبي. my brother usually help me with my homework. my brother أخي مفرد يبقى بنضيف اس مع المفرد تبقى helps. why are you am with و are love يعني يضحك تبقى loving. انت ليه بتضحك؟ فادي is not am with و are wearing لا يرتدي جاكيت today يعني اليوم. why are those cats climb تبقى climbing اكتبها هنا يتسلق. why are not standing under the tree we stand by the fountain يبقى we are standing احنا واقفين جنب النافورة. what is عماد eat am with و are زائد الفيرب زائد ing eating. now am with و are برضو مضارع مستمر we watch يبقى we are watching. نشاهد. it isn't rain outside but it's a bit cloudy. it isn't raining مش بتمطر برا لكن في سحب. he usually goes to school by bus but this week he is walking لكن الأسبوع ده هو بيمشي بياخدها مشي يعني. what do now يبقى what are you doing now ماذا تفعل الآن لأنه من الكلمات الدالة على المضارع المستمر. نادر is am و is و are وفي today يبقى helping am و is و are زائد الفيرب زائد ing. باسل is a computer engineer. he computer now هياخد is و repair يعني يصلح هتبقى repairing يعني بيصلح الكمبيوتر الآن. I read a book at the moment مضارع مستمر ال I تاخد am و read هتبقى reading في هذه اللحظة. My sister speaks very quiet يعني بهدوء هتبقى quietly هنضيف لها ال عشان تتحول لظرف. مستر أحمد speaks English good دي شاذة الظرف منها will. You run fast fast شاذة هنسيبها زي ما هي برضو fast. The teacher treats all the children kind بيعامل كل الطلبة بلطف فتبقى أول الجملة دي تاني عشان ما كانتش واضحة. The teacher treats all her children kind هتبقى kind يعني بلطف. My friend sews bad بيخيط bad تبقى badly. The cat is sitting in the sun lazy بكسل lazy لما يكون صفة آخرها y تقلب إلى I ونضيف ال y lazily. It's important to drive careful when it's raining لما صفة تنتهي ب بنسيبها ونضيف لها ال برضو تاني y. The children are singing loud بصوت عالي loudly. That bird is flying very slow تبقى slowly ببطء. Our team will win because they are playing very هيفوزوا عشان هما بيلعبوا very well بطريقة جيدة. It's at the end of the day and the guests are slow leaving يغادرون ببطء يبقى slowly. That's my sister she is smiling happy أما تبتسم بسعادة تقلب ال y إلى I happily. We are sitting careful on the rocks because they are sharp يبقى carefully آخرها ال هنضيف لها عادي ال y. I'm sitting under a tree and hungry eating my lunch بجوع hungrily آخرها y برضه هتقلب إلى I. I am waiting excited هتبقى excitedly أنا أنتظر بشغف أو بحماس الطيارة عشان دي أول مرة ليا. She's laughing loud بصوت عالي loudly. I go to primary school for 6 years I am in prep now يبقى أنا من 6 سنين
يبقى I went to primary school for 6 years. I am in prep now. I start preparatory school 2 years ago. ماضي يبقى started. بدأت المدرسة من 2 سنين. When I was 12 I to هرجادة. ماضي برضو يبقى traveled. سافرت الغردقة. We English from 9 to 9:45 yesterday. from وقت to وقت، وهنا في ماضي يبقى had. الماضي من have. My uncle Rashid be born in 1961. be في الماضي بتبقى was were، طبعا ده مفرد تبقى was. He started playing chess when he was very little. لما كان صغيرا برضو ماضي when he was started. He met Aunt Reem when he was 20 يبقى met. Did Ali go to the shops yesterday. هل علي راح المحل بالأمس. did بيكون معاها مصدر يبقى كده مظبوطة مفيهاش حاجة. did علي go to the shops المفروض يبقى كانت went واحنا عملناها go. Egypt's football team win in Africa Cup of Nations 2010 يبقى won. Did you the film about the earthquake on TV last night. هل انت شفت الفيلم عن الزلزال بالأمس. برضو did معاها مصدر زي ما هي C. Last year I go to Cairo تبقى went to Cairo. أنا رحت القاهرة. In 1990 he become a number. ده ماضي يبقى became. كل ده على الماضي البسيط. When you born I was born يبقى when where you. اليو مكتوبة يبقى when were you born. Where do you go when you were at primary يبقى where did you go. Did you walk to school when you were in primary school. did معاها مصدر مظبوطة walk. Who your best friend at primary school. who was your best friend. من هو كان أفضل صديق عندك. When did you started. when did you start. مصدر عشان did. Not you used to have any hobbies when you were 10 يبقى did you. هل كان عندك هوايات وانت عندك 10 سنوات. Did you used to walk to school at primary school. did used to معها مصدر walk to. When you were 10 did you use to have the same friends. did you used to مظبوطة. Yasser's grandmother used to work. طبعا used to اعتادت أن. Before he got married Yasser's dad didn't. طالما في didn't يبقى هنرجع use لأصلها تبقى use to. Yasser's دي apostrophe. Uncle used to lived يبقى بعدها مصدر تبقى live بس. Where live before you moved to Cairo. where did you live before you moved to Cairo. where did you used to live. الاتنين مظبوطين يعني ممكن اكتب did you وممكن did you used to live. My uncle used to be a firefighter but now he's a police officer يبقى used to اعتاد العمل كفاير فايتر ودلوقتي غير. Dina don't used to give money to charity but now she does. طبعا didn't used to عشان ماضي. Did حسام حسن used to be a captain. use to. did معاه used to والمصدر be a captain مظبوطة مفيهاش حاجة. There didn't used to طبعا use to عشان جملة منفية. You should go home if you feel ill مظبوطة should بيجي بعدها المصدر. You shouldn't play in the street برضو متلعبش في الشارع. بليه مظبوطة مفيهاش أي حاجة عشان بيجي بعدها المصدر. You should spend too much time on social media. طبعا تقضي وقت كتير على السوشيال ميديا دي حاجة مش كويسة يبقى shouldn't. You should eat a lot of sweets حلوى كثيرة shouldn't. You shouldn't eat fruit and vegetables الفاكهة والخضار حلوة تبقى should. You should go home دي متكررة مظبوطة. You mustn't eat or drink in the library. You must be quiet برضو مظبوطة بيجي بعدها المصدر. At school you mustn't listen to your teacher طبعا must لازم تسمع للمدرس بتاعك. At the pyramids you must touch the stones يجب ألا نلمس الحجارة يبقى mustn't. You must put your rubbish in the bin مظبوطة بيجي بعدها المصدر.
You must buying، لا طبعا must buy. You must eat inside the castle، تاكل جوه القلعة، طبعا mustn't. You mustn't lift large bags at the ticket office، must يجي بعدها المصدر leave. You must climb on the walls، تتسلق الحوائط، mustn't. You mustn't drink، بيجي بعدها المصدر drink. While we wait to go into the museum I saw my friends عباس. while while قاعدة while ماضي مستمر يبقى we're waiting. was aware زائد الفيرب زائد ing. I put my back on the floor while I، وأنا بلتقط الصورة، was taking، لما كنت بلتقط الصورة. while we were traveling home عباس، الحدث ينقطع يبقى ماضي بسيط phoned me، اتصل علي. as كريم was taking photos of the animals he، الحدث ينقطع lose، الماضي من lose lost his mobile، فقد موبايله. I my homework when my sister called me، كنت بعمل الواجب، ماضي مستمر. I was doing، هقوم طبعا أرد عليها. I was playing on the computer when I lost my keys، لما فقدت مفاتيحي. while سلمى read book her friend found her، ماضي مستمر، سلمى تاخد was، وread هتبقى reading. as I was walking to school، بينما أنا ماشي المدرسة. when it started to rain، بدأت تمطر، حدث هيوقف حدث. as I was watching TV I not my friend، شفت صديقي، يبقى so. while I was reading my book the light، النور قطع، هبطل قراية، الماضي من go went، ماضي بسيط. as the teacher was talking I was listening to him، هو بيتكلم وأنا بسمع ليه، الحدثين شغالين في وقت واحد. as I walked to school I lost my phone، وأنا ماشي was walking، فقدت التليفون. أحمد was doing his homework when his pencil dropped، سقط منه القلم، ماضي بسيط. not you have to walk to school no I don't، يبقى do. what sort يعني نوع في jobs do you، طالما في do يبقى محتاجين مصدر من has، يبقى have. what kind of jobs أو what sort of jobs do you have to do at home. my best friend have to walk to school every day، الصديق مفرد يبقى has to. I have to do a lot of homework، مفيهاش حاجة غلط، مظبوطة. we want to give you this book you، احنا عايزين نديك هذا الكتاب. you not pay for it، you don't have to، مش لازم تدفع. my father have to get up at 6 o'clock every day to go to work، أبي مفرد يبقى has to. when you get on the bus، لما تركب الأتوبيس. you not have to buy a ticket، buy a ticket لما تركب الأتوبيس أنت لازم تشتري تذكرة، يبقى have to مظبوطة. at the weekend، في الأجازة. I not have to get up early I can stay in bed until 9 o'clock، ممكن أمكث في السرير لحد الساعة 9، يبقى don't have to. منيرة has to، بيجي بعدها المصدر washing، معمولة washing هتبقى wash up. after dinner you has to show your passport when you leave the country، لازم تبين جواز السفر وانت مسافر بلد تاني، طبعا اليو جمع يبقى have to. the person where is sitting next to me is called مروان، عاقل يبقى who، ضمائر الوصل. history is a subject، غير عاقل يبقى which. I find interesting but difficult. مطروح is a place I would like، يبقى where، عشان مطروح دي مكان. محمد صلاح is the person which، محمد صلاح طبعا عاقل who. that is the house، منزل مكان where my grandmother was born. I saw أحمد in the park، أنا شفت أحمد في البارك where we often play، حيث نحن نلعب كرة القدم. Mr. Sabri is the teacher which taught me، طبعا who. the cafe مكان where I met my friends. you left the bag، الشنطة، غير عاقل which you bought. I gave the shoes، غير عاقل which are too small. Ali says that football is not as difficult as handball، هي كده مظبوطة. The river Nile is polluted، صفة طويلة يبقى more polluted، علشان في هنا كلمة than، more polluted.
دي مظبوطة 125. The electric bus السيارات الكهربائية in Alexandria are green وجايب than هتبقى greener than أكثر ملائمة للبيئة. Mount Kenya is not as هو عامل as high يبقى is not as high as Mount Kilimanjaro. Europe is not as dry هتبقى as dry as Australia. Egypt is big than هتبقى bigger than أكبر من Jordan. This month was dry than يبقى drier than أكثر جفافا من. Lying on the beach relaxing than working in the city more relaxing than. The traffic in Cairo means it's not than noisier than أكثر إزعاجا من. Mount Catherine is old than my older than. I think that the river is polluted more واكتب كلمة polluted than. A lot of oranges are grown مبنية للباسف للمجهول تزرع are grown. Niagara Falls شلالات نياجرا by the most people in the world طبعا دي باسف تعامل معاملة الجمع are visited يتم زيارتها. cut grow is grown يزرع uncountable لا يعد. علي فراج known for playing squash is known مشهور بلعبة السكواش. تانتا's beautiful لأحمدي موسك visit by thousands is visited يتم زيارته بواسطة العديد من الناس. English speak all over the world في كل أنحاء العالم. الإنجليزي بيعامل معاملة المفرد. التصريف الثالث من speak spoken كل ده على الباسف آخر درس في المنهج. جيزة is no يبقى is known is مكتوبة. التصريف الثالث معروفة بالأهرامات. مو صلاح no is known معروف by people everywhere. Sport is watch هتبقى watched يتم مشاهدتها by people around the world. Football play all around the world يبقى is played يلعب. Thousands of fish آلاف السمك are catch التصريف الثالث من catch caught by people. A lot of rubbish recycled by Germany and Korea عن طريق ألمانيا وكوريا طبعا is recycled يعني يعاد تدويرها أو يعاد تصنيعها. هندخل على آخر سؤال في امتحان الإنجليش. آخر سؤال معانا سنة تانية في امتحان الإنجليش بيبقى يا إما paragraph يا إما إيميل. وطبعا احنا شرحنا الاتنين في القناة ازاي نعمل باراجراف وازاي نعمل ايميل وبرضه موجود في قائمة التشغيل قناة مستر عمرو رقم 2 هنلاقي فيها الباراجراف والايميل مشروحين ازاي نكتب مقدمة وخاتمة لو انت ما عندكش القدرة انت تكتب. وطبعا انا هنا في المذكرة مجمع لكم اهم الموضوعات اللي تركزوا عليها ويكون عندكم فكرة كبيرة عنها عشان تقدروا تكتبوا عنها في امتحان مثلا your daily routine نظامك اليومي. والموضوعات دي انا شرحتها برضو في فيديو لوحدها قبل كده في قناة مستر عمرو 2 والرابط هتلاقوه في صندوق الوصف. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو في اي خطأ بعتذر عنه اثناء الفيديو. اتمنى الفيديو ينال اعجابكم. انتظرونا ان شاء الله في الفصل الدراسي الثاني شرح المنهج بالكامل مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.